Itera niyorera. Urucira indaro ugatwara umukirisi ushajeho, nuko noba navyaye bikananira guheka, mwihe inguvu zo kuvyara mwazisize kwa nyoko. Yampaye inka shaga, ubu uraja mu bandi bagabo nawe ngura umugabo. Oya, ndurusenera. Hataho umugabo wamuravye mu gacono ubona yameze amabere. Oya. Bisobanuye kuri kurabona n'ibintu bidahari, ahubwo uraja kwipimisha amaso, kuko ushobora kuba wabonye uyu mugore ariko arabigiragura na shetani, akaba arivyo vyatumye urwara n'amaso. Ngwiki? Je ndyamana na shetani? Ico utumvise n'ikiyenda kigusubiriremo. Ahubwo muzehe, tangura ubwire umukobwa wawe, abwira shetani akuzanira inkwano, atari uko nahamwe utwarira ubuntu. Yesu wabambwe ku musaraba uzira ubwoko nk'ubw'abantu. Ndasavye mumbwire ikintu catumye mumpamagarira hano. Mutwa, twaguhamagaye ngo uzobe icabona cuko Shagiye atandukanye n'umugore wiwiwe. Shagi, ivyo ushaka gutandukana n'umugore wawe? Ikintu ca mbere nipfuza ni ugutandukana n'imbunda y'umugore. Mbunda n'isora yambaye ubusa. Kara mu cumba kwa so wake ntantariwe. Sisi si umwana, byose byarumbiye rimwe. Bitukana nk'ibitasangiye. Gasangira so na mama wawe washinziwe. Ubugahemwe ntimworeka gutukana mugatandukana mu mahoro. Tubwirire ingegera ngo ni se w'umukobwa, dusubize inkwano zacu hama bihe. Uragahera amenyo, ubu washinze iyo mivi ngaha ngo muje ndabasubize inkwano, canke iminsi mwamumaranye mwe muca muyinsubiza? Mviriza wa rusaza, tuva ngaha uko dutwaye inkwano zacu. C'est impossible, iminsi mwamumaranye mu gitanda birahwanye. Kumbe umukobwa wawe wari usanzwe umugurisha nk'indaya. Aho bagore namwe bagabo, izo nduru zanyu ndazirambiwe. Ejo mwese 2:00 ku kadomo ngaha, kuko naho vyakabaye ingurube n'impene bivyarana, mwavyumvise? Aho urakoze, nta n'ikindi kintu je ngaho no gusaba. Sawa. Urakoze kuba untandukanije n'ibo. Sha, Imana irakoze.